Jej sen o dokonalom živote. Kdybych vypadala ako ty, ségra, tak sa radši objasním. Je v realite. Srdce proboha, hlásite na naši školu. Vidíte? To sú vrásky. A bude ich čím dál tím víc. A jednoduše řečeno, ja nechci byť zapálen hnusná, stará, opuštěná a blbá. Totálnou katastrofou. Ahoj, už jedem. Česká komédia Zúfalé ženy robia zúfalé veci. V piatok o 22.30 na Jojke.